Bia kä mal kä Naath Vision TV, go̱o̱rä ɣöö bi information mɛ go̱o̱rä bi jɛ liŋ kiɛ go̱o̱rä bi information bi kɛ liŋ kä Naath Vision TV, ku subscribe kɛ jɛ like ku jɛ share. Wanɛ rɛy lɛr kɔn, bia te mal. Tëëkɛ lär mi go̱o̱rä ɣöö bä lar yɛ ɛn täämɛ bia rɔ pal piny kɛ liŋdɛ. Go̱o̱rä ɣöö lär mɛ bä wä kä in diaal in nuɔ̱ɔ̱rä diaal tin te guäthni diaal tin te in thän, go̱o̱rä bia jɛ liŋ ɛ gɔaa kä bia rɔ pal piny kɛ liŋdɛ kä cu jɛ päl ruëc in ɣöö bi jɛ mat kɛ gaat muɔɔri tin kɔ̱kiɛn kiɛ tin naŋ kiɛ tin te guäthni ti kɔ̱ŋ bikɛ mat kɛ kɛ ki jɛ kɛɛl kɛ ɣöö bia ruac ɛmɛ bia jɛ nyuak kɛɛl, go̱o̱rä bi jɛ lɛl inɔnɔ, kɛ mɛn ci tuɔɔk kä Gal Acal, ruac ɛmɔ cɛ tuɔɔk kä Gal Acal ɛn täämɛ ni ce̱tkɛ mɛn cɛ jɛ lar mi dan ni ɣöö tëëkɛ ko̱r mi ci tuɔɔk kä Gal Acal kä bä wek mɔ ba rɛy kɛ lɛriɛn kä tɛn ci tuɔɔk rɛy ko̱r ɛn mɔn. Go̱o̱rä bia rɔ pal piny kɛ liŋdɛ kiɛ bia jɛ liŋ kɛ gua̱a̱dɛ kä go̱o̱rä bi jɛ mat kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ruac ɛmɛn in ci tuɔɔk kä Gal Acal, jiɛ jɛ bo̱r cɛ mi gɔaa ni jɛn cɛ jɛ la̱t, cɛ yɔŋ yɔŋ kɛl cɛ jɛ nööŋ piny kiɛ cɛ jɛ kap piny. Yɔŋ yɔŋ mi lot ni ɣöö rɛy nhial kiɛ helicopter mi jɔɔcɛ ci ben kiɛ te lan a bok mi ciaŋ mɛ ti kɔn ni. Cɛ jɔɔcɛ ni ɣöö ca helicopter kɛl ca jɛ kap piny rɛy yɔŋ yɔŋ ni diaal ti la bi. Ɛnɔ. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛr ɛn gɔaa ɣöö go̱o̱r ɣöö bi ben kä ɣöö bia bi liŋ kɛ päl piny ɛn täämɛ. Ɛn ɣöö ca yɔŋ yɔŋ kɛl kap piny, kä bɛ thil yɔŋ yɔŋ mi dɔ̱ŋ mi bi lɛ ben kä ɣöö ca yɔŋ yɔŋ kɛl kap piny bikɛ dual kɛn yɔŋ yɔŋ tin jɔɔcɛ dee ben kɔɔr yɔŋ yɔŋ kä nɛmɛ kiɛ kɔɔr helicopter kä nɛmɛ, bikɛ dual kɛ ben. Ɛnɔnɔ. Kuɛ lɔ wä kä yɛn White Army kɛ lat in cia lat ɛ jɛn lat mi gɔaa alɔŋ wanɛ wä nhiam rɛy lɛn diaal diɛn kɛ teni kä bä wä kɛ mi ba kɛ wä bä ciɛ manä kɔn diaal bä kɛ bi lar mɛn tuɔɔk kiɛ mɛ lɛr rɔɔdɛ guami. Ɛnɔnɔ bä ŋot kɛ wä nhiam kä wä bä yɛ lät kä tɛn tuɔɔk tɛn wä kɛ ben rɛy Nuääri kɛɛliw ɔ kapɛ ni kä Bentiu ɔ bä kä Lɔw Nuäär, Fangak, Jikäny, kɛn diaal go̱r ɔ bia jɛ liŋ kä min tuɔɔk ɛn täämɛ ni. Ruac ɛmɔ ɛ mi ci tuɔɔk ɛn täämɛ ni kä Gal Acal, ɛnɔnɔ, bia jɛ liŋ ɛn täämɛ ni, ɛmɔ ɛ mi tuɔɔk. Tëëkɛ ruac mi tɔt mi go̱r ɔ ba nyɔk ɛ mɛt yɛ kɛ ta̱a̱ in dɔ̱ŋ ca ruac ci nyam cɔal i̱ Lɛl James Kai cɛ jɛ lat kɛ kui̱ kä ɣöö kɛ kui̱ ko̱r ti kɔn tänä ni ɛn täämɛ ni kɛ ɣöö ko̱r ɛmɛ cɛ jɔɔc ɣöö ci ko̱r cɛ loc thi̱n kam SSPDF kɛnɛ jiɛc in Bor ce̱tkɛ ta̱a̱ ëë yieth kɛ nath ni walkä kɛ dec in Bor kɛnɛ dec South Sudan. Täämɛ cɛ loc thi̱n täämɛ ni, but Lɛl James Kai na kulɛ jiök ɛn ɣöö i̱ dee tuɔk ɛn ɣöö dee kɔr jak ɣöö dee kɔr moc kɛ ram kɛl mɛ kuanɛ ko̱l tɛr tet kä dee mi la jɔɔcɛ dee a kuäär ko̱r ɛmɔni. Kɛ ɣöö kɔn ci kɔr mat kä IO kiɛ kä ci kɔn jiɛ IG kɛ kɔn ni ti tɛɛr i̱ cuɔ̱ŋdan kiɛ nakä gaat kɔn kä nakä mani kɔn, kä lat kɛ nyiɛ kɔn ɛ jiɛk ɛ jɛn ɛ lät tɛɛr kɔn, ci kɔn tɛɛr i̱ ɣöö banɛ kumɛ banɛ jɛ go̱r kiɛ banɛ mɛ lät kɔn banɛ jɛ lat tɛn. Kual lan i̱ ɣöö dee kɔn yik tekɛ kuäär kɛl mi dɔ̱ŋ jɔɔcɛ mi dee ko̱r ɛmɔ dee jɛ yik kuany kiɛ dee jɛ lat kɛ tetdɛ. Ɛnɔnɔ. Mi jɔɔcɛ ɣöö dee kua̱r militia ni diaal dee kɛn report diɛn kula cup kä jɛ kiɛ dee kɛn report diɛn ɛ no̱ŋ jɛ. Ɛnɔnɔ. Militia ni Lɔɔkä a wen kä militia ni Gawa ama militia ni Ji̱ Bentiu diaal. Thuk duël kiɛ naŋ bärɔw diaal. A wen kä militia ni Jikäny mi cɛ jɔɔc ni ɣöö ci kɔr liŋ dee kɔr moc kɛ kuäär kɛl mi jɔɔc dee te nhiam kä kɛn kua̱r tɔni kɛ ɣöö dee kɛ kulɛ bo̱th a wä nhiam rɛy länikiɛn tin wä kɛ thi̱n kɛ ɣöö nɛmɛ cɛ jɔɔc ni ɣöö ca ko̱r mi jɔɔc ci loc ni nath rɛy ko̱r mi ci ko̱r 2013. Ni täämɛ ni cɛ tuɔɔk inɔnɔ, ni Makal ci ni ti ŋuan ci jɔɔc ci na rɔ bar thi̱n alɔŋ ɛn Makal tin jɔɔc ala cap ci na dual kɛ ɣöö ca kɛ jiök ɛn ɣöö dee jɛ Bor ja dup kɛ ɣöö bɛ ben kä bɛ ben kä Malakal. Ɛn te ca dual mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ rɛy Malakal ɛn te mɛ ti kɔn ni ci ni tin jɔɔc ɛn ɣöö thil power kä Makal. Bar kɛ rɔ gua̱thni kiɛ go̱r kɛ rɔ wä kɛ rɔ go̱r gua̱th den dee kɛ nyuɔ̱th thi̱n kɛ ɣöö jiɛn a thi̱n. Ruac ɛmɛ cɛ tuɔɔk ɛn täämɛ ni go̱r ɣöö bia jɛ liŋ kä bi raan wä guic thi̱n kä mi te thi̱n kä mi tëë mi di mat thi̱n go̱r ɣöö bi comment du bi jɛ gua̱r piny kiɛ mi tëë mi di jɛ rep bi jɛ rep kä comment section wanɛ mɔni kɛ ɣöö ba jɛ kulɛ bɛ jɛ. Kä mi tëë mi di jɛ rep thi̱n bi jɛ rep, kä ba jɛ bi jɛ kä comment section. Bia tekɛ mal kä ba wä nhiam rɛy lɛr kɔn.